Asli roh hama dihamu doho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas ma dihamu salutna huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan sia kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu parjolo dung Trinitatis. Dibaheni lo asamu mahami lo mamaritahon hatane dibata tutunga-tungata saluhutna ima marhiti akun YouTube bagasta manalu rumah YouTube channel. Taparade marohalo pikrata lo manangihon hatane dibata nagabe turuput jamita. Tuminggu tanggal 10 sia Juni 2022 ima di minggu parjolo dung Trinitatis. Hatane debata dienet sian surat ni Apostol Paulus tu huria Galatia bidutolu mamuka maisian ayat 20 tolu saharodi ayat 20 sia. Galatia tolu ayat 20 tolu saharodi ayat 20 sia songrom mahatani Jahoba hujahahu madihita saluhuna. Alai tagan soro hapor siaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam hapor siaon nanaing patad dahono dobe asa gabi songon si paroro do patiki mabuak kita tu Kristus asa sian hapor siaon hita di pitori alai dung roh hapor siaoni dang be ginonggoman ni si paroro ti hita ay saluhut dohamu anak ni debata marhiti-hiti hapor siaon di Kristus Yesus ay Kristusido di parulosson hamu sudi hamu naung tardidi tu bagasan Kristus dang mardia ibar di si Jahudi manang gorik hatuban manang anak mata bawa manang paropuan ay sada dohamu saluhut na di bagasan Kristus Yesus alay anggo Kristus na punahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jalapanean mangihuton baga-bagay. Ido yang gosahat ni hata ni debata. Urian itu hata songon halak na porsia hita. Sia dia do taboto di sada-sada pangalaho nasalay. Sia dia do boto ota marhitiak karagam parangi taboto isala. On dinggan, on sitong, on dosa doon. Sedir tahe bui boto ota. Totu halak naung porsea, naung manada, patik, sianima boto onna, dia do nasala, dia do nadingkat, dia na maralo tu debata, dia na hinalomohoni debata. Atong siani bui ida ota, patikido na batadahon tu hita, dia lo monirohani debata, dia na maralo tu dibata. Asasiani bui ma idota patik khobar tunanidok ni Apostol Paulus marhite surat Galatia didok ibana ima yang go patiki si paroro dui nama buan hita tu Kristus ido ubahen dang bui dang tu patiki lau palua ho kita sia dosa patik naking ima rumang ni akka pangalaho manang akka parange. Molo patik do nagabi ujahan haluaon di akka na porsea. Tarimangi majo. Arang do hita rebui malua. Arang do hita gabi parjabar di haluaon ni. Molo patik do nagabi ujahan gabi dasor haluaon. Isi maharwasya kita na malua. Isi maharwasya kita na boy parjabar di haluaw ni. Monopatik do nagabi ujahan. Manang dasor siya haluaw ni. Asa siya ni do hurin itu hata. Patik dang mabuwa kita tu haluaw. Dang mangalihon haluaw. Alay dang namadok. Dang rikot patik. Rotu ata Jesus tu porti bion lao pasikopon patiki itu. Ala ibana do patik nasa sitong na. Hudan itu hata ahado namaing idauta nabui idauta siya turputa di mingguon.
Nah perjomolo tai dan aking hobar borhat sian ayat 20 alai tagan soro hapor siaun tarhurung dohita di bagasan patik jala dihisu omma na pinatuduhon ni akahala Jahudi na marsihohot maka porsiai patikido dalam tuhangaluan dalam tuhaluaon sikap fanatik na marlubian gabi maol di rohani ala Jahudi majalo Jesus lau mabuan hasikopod di haluaoni ay ibana do dalam Tuhan meluan ido baen didok naking di ayat 27 managam haporsiaon nanaeng patadahonod dope adorang soro haluaoni adorang soro Kristusi di bagasan patikido akka jolmana parjului di parorot di bagasan patik di si Musa patik ni dibata na pinasahat ni dibata tu si Musa ido bae di do si parorot do patiki na mabuan hita tu Kristus mabuan mangarahon hita dos tu ya kamang do akay nang itong-atongan ni parguluat tapi nang mungkin borahasya tonga-tonga ni keluarga say dibahen na tua-tua do na toras do ruhut-ruhut si ulahonon dohot naso si ulahonon niaka yanakon totu dibahen na toras ruhut-ruhut aturan itong-atonga ni keluarga itong-atonga na kayanakon asa dinggad do mardalan akka yanakoni asa di bagasan haulion di bagasan hadigalon parangi do yanakoni dibahen na tua-tua marang natoras aturan di bagasan sada-sada keluarga jalan nang songo ni patiki dilehor di bata lau mangarahok kita mabuak kita mangulahon lomo ni rohana ido bahen dang boy patiki mangalihon haluaon tuaka na persia na mangehut hurian itu hatta di udut ni ayat 24 asa gabi songon si paroro du patiki na mabuan hita tu Kristus asa sian haporsiaon hita di pittori ido bae na kingudok kami molo patiki do nagabi ujahan isi maharwasya kita na malua molo patiki do nagabi dalan haluaon isi maharwa hita na pasidohon radang ado ido bahen roh Kristus lau mabuan haporsiaon asa marhiti haporsiaon tu Kristus mahita di pittori ido bahen marhiti pangatus yota sian haporsiaota haluaoni asini roh hadui haluaoni dang jalo otta dang dapototta marhiti parani da alai si lehon-lehon basa-basa asini roh hanabal gadui sian debata na dipasaut di bagasan Kristus huda itu hatta marhiti naung roh Kristus nagabe haporsiautai didok na kingdang bid ginonggoman ni si paroroti hita Kristus ma nagabe ujahan di bagasan hadiriota di bagasan haporsiauta alai patiki toktong do mangihut asa toktong mangarahok kita paingotok kita boy dohonon patikido na boy gabe sormin di hita lau manada dia kaganup pangalahota manada dia kaganup pangalakata mamereng dinasa pabahinata wado maralo do tu dibata manangda asasiani toktong marhite patik na paingotok kita na mangaraho kita mangarorot mulut taon asa mardalan ho bartulo monerohani di bata hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus alam naung di paruloson hita di paruloson di bagasan Kristus marhite padidion na badia
Nasa halak na tardidi, ido na majalo asiniroha, na majalo dinggan basa siat debata. Ay Kristusido di parlosok kamu, sudihamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Marhite padidioni, gabe tatadda dibuah kita lau manada haluaon. Ido bayan di tonga-tonga ni huriat tabuasa da danaki, sian-sian ite hotna dibuan majalo padidion, asa bongot ibana tu bagasan harajaon di bata. Asa parcampar ibana di asin ni roha dot haluaon nasian debata. Ima hina argata ubay tajalo padidion uju si haite hota. Argado asin ni roha ni debata naung tajalo di bagasan padidion na badiyay. Hujan itu hata asa siani dia kahalak naung tardidi. Naung bongok tu bagasan guar ni debata ama anak do tod di porbadia bongok tu bagasan harajaon ni debata. Urubayan didok dia 22 dang mardia ibar di si Jahudi manang gore. Dos dohita dia depan di debata. Hobar tu jamita tadi minggu nasalpu. Arga dohita. Rap arga do dihita dia depan di debata. Manang songo dia pe latar belakang ta hadiriota manang songo dia pe kondisi ta parnguluota rap arga dohita dia depan di debata. Dang mardia ibar hita dia depan di debata. Nabogus namora dang mardia ibar dia depan di debata. Ido bayan tarjodo ganup halak lau maka porsiai Tuhan ta Yesus Kristus. Hurian itu hata atong marsite turpuk tadi bagasan mingguon lau pabotoh tu hita nasa na porsia tu Kristus jalanunga bongo di bagasan padidion na badiai anak ni di batama hita di bagasan haporsiaon naung tajalo di bagasan Kristus. Atong songon halak nang mangulu di bagasan haporsiaon naing mah tarida haporsiautai. Haporsiaon na mangulu ikut tarida di bagasan parangi hatiuron. Haporsiaon na marparbui ima hataridaan ni halak naung marparbuihon haporsiaon naung jinalona. Amen tu hata mamasuk-masuk jala margogoihon hita saluhuna.